Yagqiba le ntombi ibuthela umngqusho engxaweni. Ukhalezise ntombi, ilanga litshonile, utata kuyabuka. Okay. Wentombazane na, wentombazane yomntana omuntu yelele, wentombazane na, wentombazane namadoda mangaphi na, wentombazane nabatsha bangaphi, wentombazane namadoda mangaphi na, wentombazane nabatsha bangaphi. Mfethu, ngicela uthetha nawe. Tata. Bendicela kaloku ukukhisa amanzi. Undikisa amanzi? Hayi, bendingatsho kakuqala, ndifuna ukuthi ndincedise. Ndiyabona nawe kutshisa nelanga namhlanje. Caba ndiyandisinda phela. Kukhona into endifuna siyincokole ke thina sobabini. Yho, bhuti, ndithunywa amanzi ekhaya. Cela uthethe ukhalezise. Mfethu, ndiyakuthanda. Undithanda ntona, bhuti? Ndithanda wena, senditsho uyandichaza mfethu nyhani. Hayi bhuti, uxolo, ndicela uhamba, ndithunyiwe ekhaya amanzi afika. Avethanga. Nkosikhona! Nkosikhona! Ha? Awuvele tata. Nkosikhona mntanam, ndikubizile uba sihlale sithethe mntanam. Andiyithandi le nto yakho pha esikolweni. Umisi bani akuxotshileyo pha esikolweni? Xotshwe nguprincipal. Kuthiwa pha esikolweni ungumntwana ongaziphathanga kakuhle, kanti ndiyakwazi ndikufundisile Nkosikhona. Ude kuthiwa mntanam utshaya intsangu, enye into ide vele yandigqiba, ndigqiba amandla, kuthiwa utshaya intsangu. Ungazange watshaya intsangu? Hayibo. Soze bayenze loo nto, boyenza ndifile. Unginotshe. Sendingacelanga uthetha nawe nje akhona. Okay, sihambe ke tshomi. Tshomi, cela uba uhamba tana, ndizokuthola. Oh, papa naye. Ayikho njalo nje le nto tshomi. Tshana wabini, uyadika lo mfana. Yabona wena futhi unale nto ozicingela futhi wena. Ndi-right nobubi. Hamba apha elibhokhwe. Yazi ke tana fethu, masingamvumeli mani uSathana angene phakathi kwethu, please. Ya ke ta, angoSathane kuphela. Nani abanisile? Utheni uthi? Abanisile. Yazi ke tana fethu mani, le nto ndihlale ndiyithetha phaa kuba ndiyakuthanda. Namhlanje nje ndisayithetha ke tana, akabikho nto itshintshileyo. Ke ngoku ungandibonisa njani uyandithanda? Uba nje ungandinika ithuba nje leyi-one ndikukhombise yabo uba ndiyakuthanda. Andithi ke ngoku ndiyakunika, uzokwenzani? Ndicela undivakashele phaa endlini yam, kufika iinto ezimnandi phaa ndikubekele zona. Iinto ezimnandi? Yho, iinto ezimnandi, hayi khululeka. Uzofika ba? Yho, nomntasi, neshomi senditshile. Bye-bye. Bye-bye. Oh, my Africa, yeah, my Africa, mazikana zeni, sitengu somana, azosingita. Oh, my Africa. Ke, noncila nkosikazi. Ndisenabuqhela ubutyala ubenzele bona namhlanje. Ubenze kanjani? Base bamnandi kangaka. Hayi kaloku tata, ndasithatha umama esandla ndenza ngaso apha. Umama ethi xa esilile abantu baphume beyotye bebhuyazela bonke. Ise yathini intombi yam, ndase ndangayiqhela namhlanje, yase yalala olu hlobo. Andiyiqhelangi nje. Eyi, nam tata ndimazi lo mntwana kweentsuku, xa usathanda ukulala. Ndazi uba kwenzekani. Avethandwa! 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 Hayibo, kwenziwani la kwamntwana? Ke, nkosikazi komphuthumo. Singafela ngumntwana isibhekile apha. Kwenzeka ntoni ngoku? Tyhini? Hey, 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 hey. Ngingafela ngumntwana, kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni emntwaneni na? Ave thandwa mntana wam. Ungandixeleli loo nto. Angandibulala uyihlo. Undincede mntanam, undixelele loo nto. Sibulisile ekhaya. KwaJola, komphankomo, kwaQhangeba. Awuhambe tata, awuhambe, awuhambe. Hayi boni ndihambele ngantoni nekhapha? Sifuna amadoda ekhapha, sihambela kwesi sifuna amadoda. Hayi kaloku noncinci, uyazi uba indoda yam nje yasweleka. Kaloku into yekhapha ngumfazi. Kaloku indoda yekhapha ndim, umfazi wekhapha ndim, ngoba indoda yekhapha ayikho. Xa ngaba kukhona into ofuna uyibhekisa kum, ufuna uyibhekisa ekhapha, uzoyibhekisa kum. Hayi ke mfazi kaJola, mawutsho kanje singangena endlini. Hayi tata, asizuya phaa kwamfazi. Lo mfazi sedele kakhulu, makaphume aphume phandle aze kuthi. Makaze kuthi wamfazi sisothela naye phandle. Asizungena kwasendlini kwakho, yiza kuthi phandle umntako semoshe kakhulu. Hayi bo. Njengoba silapha mfazi kaJola, besingavuya uba nonyana lo wakho ulapha, ngoba size ngaye lapha. Ndithe ekhapha kho ndoda, makukhona into enifuna uyithetha, bhekisani apha kum. Ndim indoda ekhapha. Tata, sekudele gqitha lo mfazi lo. Ehe. Biza unyana akho eze apha kube nguye ozoziphendulela. Ekubeni unyana akho omosha umntama, omithisa umntama. Owam umntwana amithise? Nanku umntu amlalayo. Akho nto azoyizela ekhapha. Akalali kwanawe lo nyana. Akazuza phaa kum Nanku umntu amlalayo. Lo mntakho. Owam umntwana uhlamba phambi kwam. Akanayo Ubembatha kakhulu ngela mithisa umntama. Uba simithiswe phi? Biza unyana akho eze apha azoziphendulela ngokuhlamba kwakhe phambi Owam umntwana noncikila uhlamba phambi kwam, hlamba phambi kwam. Buzani samitha phi? Unonkiroyi lona ngama nobelele. Umntama lo azoba unonkiroyi. Unonkiroyi ngoba nakho nizotyhola umntama. Udelele kakhulu umfazi. Nimtyhola umntama, nimtyhola Awudelele ngani? kakhulu. Beniwukhethe ngani umzi wekhaya? Wena? Umithiswa lo nyana. Soze wam. Awuhambi kwanaye xa uhamba. Owam umntwana uhlamba phambi kwam, soze umbona ke. Kwazi kwa yonke le nto iyithethayo. Iyandothusa le nto Makaze iyithethayo. apha akazoziphendulela Yho, inamanqindi emqolo Makazotsho wentombi. yena apha Hayi, phambi. hayi, hayi, hayi. Into efuna uzandinceda ngakhale ndiphumele. Seniqalile. Ndiphumeleni kwam. Amantombazana, saludla imali kanje.